Garkawv ngaq-euq nuikhanr taqbi pyeuf-eu. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf naeqlaf-awq. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq-anr nae dovle-awr, Yeqsur-anr ghaq bif le-euq mae. Yeqsur nuima lafkhoer shaqzanq mr duidui-eu mirnae, guiqlanq sharluf ngae, kuqpyur shiqshiq km lof-aer pyeuf-ir-awr, dzadov le-euq mae. Nawmaf aqjeq ghae yufkar te. Kanr tur-awq. Murjur jur-eu maeqnan maqya cantae ghaeni guiqlanq shar-awq. Yurdav-or, nawr maeqcur cur-eu geuf-awr ngaq-anr aqcawq aqlaf lafkhoer anaeq le lor. Sanqpaq-or, ngamaf micaer nae ya coer taq lor. Lar-awq, yawnyir ghae-awq. Ghaq-a ghaq-a taqpar ghae. Zanqler paq nga teu-aq. Nawmaf tanrjoe-anr nyaef-eu lof-aer micaer hawr ganq baf-awr ngaq-anr nyaefle teq lor. Ngar yawqnan navluf uqduq tanqnymr nymrma-anr nawmaf naeq-aer jawrluf khawf maqnyaef-a. Aerkhawf, aryamq heu-aq, nawmaf-euq aryamq mae. Nymq-mr-aq, yawzanr-euq baoq uvlanr luf mae. Aqyawf-anr nyaef-awq. Aqyawf yawmuiq haw. Yeqsur-anr nyaef-eu guirzaq deuq Yeqsur-anr naqgha naqgha-aer yaeqbawq saerlu-aer ghae naeq-euq mae. Heu-aq, sanqpaq nae dur baerkhanq nga le nawr. Aqjeq pyeuflar laer ghae ngar naeq ngamaf aernaeq laf. Sanqpaq-or, nawr ngamaf kakhof naeqlaf ma lor. Nawr ngamaf bibuq-ir ma laq. Teughaq khawf Yeqsur naeq-aer jawr-eu tsawrhaq mae. Zaqmiq-or, nawr aer-eu ghaq-anr ngar maqsiq nya nya. Aqyawf naeq-aer tiq ghaq jawr-eu ngar mawr-euq ma. Ngamaf nawq zaqkhav ma. Tsawrhaq ya uvlanr aqjox-aer nya naeq yawshaq mya laq. Nawr khawf aqyawfmaf mur lafkhoer-euq nga. Ngar maqngeur maqngeur. Heughaq aqdir aqmar Yeqsur naeq-aer jawr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq Gaqliqlaer tsawrhaq mae. Yawqgar yawq-ir-awq. Nawr aqpaq jeq-eu garkawv jaluf laer ngaq-anr maqghov shaw lar nya. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur Beqtuvluv-anr nanrghof ghof haw-euq mae. Nymrcif yarpoer maqdoer lar minav-aer, nawr ngaq-anr maqsiq laer. Smq pov keuvni pyaer taef-a laer Sanqpaq Yeqsur nae aqyawf-anr aernaeq-euq dawq khoerdawq-anr Beqtuvluv noeqdov lar-euq mae. Sanqpaq-or, ngar nawq-anr shar ma. Nawr ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf. Nawr huiq-eu manr nawq-euq baoq-eu lafkhoer, nawr nuima tsaq-eu lof-aer mr-awq. Nawr ngamaf aqpoeq aqpir deuq nawq-euq dawq maqnar hageuf-aer, iqbax mr-eu gar iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Nawr nuima paer duidui lar-eu khawf, nawr aqyawfmaf-anr maq lavcawv naeq-a. Nawr aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-awr, nawq-euq sarjax-anr noeqkeuv-awr sarjax zif-eu mirnae, aqyawfmaf-anr nawr bibuq ir-eu mae. Saqsher aqsur-aq diq la? Aqsur-aq nga laer sher. Nawr diq laer laeqhmq taq-eu. Ghaq mae. Ghaq mae laer aernar, tsawrmawq tsawrkhav maeqshi sheuqlaf-awq. Dzawq. Pirma deuq hawr zanrmaeq-eu deuq Yeqsur kurlaf-awr ghawqmya jeq narhaq-euq mae. Aernaeq laf sher. Nawr marmarni Meqsirya Kali ma laq? Ngar aernaeq khawf, nawmaf ngaq-euq dawq-anr maqjan-ar. Ngar nawmaf-anr tiqjeqnav narhaq khawf, nawmaf maqaer khofnaeq laf-ar. Aerkhawf, Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, aqkar baoq huiq-eu Miqyaer-euq nuirmanq armar paw yanuir taef-a. Tov-aer ma-aer nawr, Miqyaer Zaqmar te lor. Nawmaf aer-eu lof-aer ngeur ma. Aqyawf aqjeq baoq jav-awr nae teulof ngaeq-a. Aqduimaf-euq garjanr yawqha navluf Yeqsur-aer dawq yagaq ghaq-eu ma. Sanqpaq Pirlav jawrgar sheuqle-awq. Sheuqle-awq. Jawr. Khoerngae, aqyawfmaf Yeqsur-anr sanqpaq Pirlav jawrgar yarkhaq bidar-eu laer sheuqghae-euq mae. Sanqpaq Pirlav-aq, tsawrhaq 1100 ghaq-anr shirni yarkhaq dartsaev peuq-eu tiq ghaq mae. Uqshawq heu navnav-aer naq ngae, aqjeq mawf-eu lar le. Tsawrhaq heughaq ngamaf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr sheuqbanq luf-eu mae. Uqduq tanqnymr nymrma-anr aqcawq nawq-euq gar khawf yaeqbawq-aer naeq-eu mae. Nawr aqyawf-anr jawrgar naeq laer gar de. Yashir ni darnaeq-awq. Ngar aqyawf-euq lafkhoer yawlaeq yawca tiqjeq-iq maqhaw dov nya nya. Aqyawf yawbaw mae. Aqyawf sanqpaq Gaersaq mawq taqdov naeq-aer lafceuq luf mae. Aqyawf yawf sanqpaq maeqshir yale laer aer-eu beu. Sanqpaq laer? Nawr Yurdav tsawrhaq-euq sanqpaq le laq? Nawr aer-eu lof-aer ngeur ma. Tsawrhaq heughaq Gaqliqlaer-anr nae danqbae-aer nymr-eu gar-aer keuv taq-eu beu. Gaqliqlaer laer? Aqyawf Gaqliqlaer tsawrhaq lor. Teulof-aer mar-iq, sanqpaq Heqlor nae yabi dar-eu nga. Nymq-mr Yeqlursaqlaeq meuq jawr-eu maqnga laq? Heqlor jawrgar sheuq ha ir-awq. Nawr yawqhar yawqha aqsur laer le laer. Nawr zaqlanr laer kur-eu deuq aqsur ghaq-a. Nawr bisiq bimawr-eu jeq ghawqmya jeq mrnya mae dzer lawr. Tiqjeq nav-anr maeqlaf sher. Sanqpaq-or, aqyawf tsawrhaq ghawqmyani myawqtawv shuirtawv taq-euq mae. Yawqhar yawqha sanqpaq laer kur-eu mae. Heughaq laq, sanqpaq. Huiq-eu manr-eu sanqpaq-or, aqyawf-anr tiqkhar le-awq. Sanqpaq Pirlav jawrgar sheuqghae-awq. Heumeuq aqyawf uvlanr luf mae. Heughaq-aq, yashir paq-aer yawbanq tiqjeq maqanr nga. Khoer baqdanae ngar aqyawf-anr diq-awr pyaeqnaeq ma. Ngamaf aqpoeq lawr-eu aryamq-anr, nawr ngamaf gharduq tsawrhaq tiq ghaq-anr ya pyaeqnaeq laf-eu mae. Nawr ngamaf gharduq Baqlaqbar pyaeq-awq. Lor mae. Tsawrhaq teughaq-anr tafsaef-awq. Ngamaf-anr Baqlaqbar pyaeqnaeq laf-awq. Aqyawf-anr tafsaef-awq. Nawr aqyawf-anr diq-awq. Sanqpaq Pirlav-or, nawr aqjeq-anr dawqluf ler. Aqyawf-aq Yeqsur mae. Aqyawf-aq aqjeq-aer khaeqsaef ler. Aqyawf pyaeq-awq, aqyawf Meqsirya mae. Aqyawf tiqjeq maqmr bawgar. Aqyawf maqtur naeq-a. Yeqsur-anr tafsaef-awq laer tsawrhaq armaf mafma gurdui dui-eu mirnae, aqyawfmaf geufmawf-eu lof-aer sanqpaq Pirlav nae dartsaev-euq mae. Aqyawf mirkhanq-anr puiq-awr aqcawq-anr saef-euq mirnae, kuv-anr dawv taq-euq Baqlaqbar laer myanr-eu tiq ghaq, aqyawfmaf shar-eu lof-aer pyaeqnaeq-awr, Yeqsur-anr aqyawfmaf tafsaef mawf-eu lof-aer, aqyawfmaf-euq aqlaf-anr anaeq-awr bi tafsaef-euq mae. Jir-awq! Jirpawr! Jir-awq! Taqjawr tsoeq caev-awq! Garma taqjawr tsoeq! Jirpawr! Jirpawr! Jir-awq! Taqjawr tsoeq! Lur-awr caev-awq! Jirpawr! Nawr garma taqjawr tsoeq! Ngar aer ngae luf laf ur-awq! Khoertur-awq! Khoertur-awq! Nawr, tsawrmyanr aqjeq laer le? Ngar aqkur lef ni meuq-anr jawr-eu Sirmoq ma. Tiqpov lar sher. Aqcav nuitsaev-awq. Nawr, heubaf-awr dzaw. Yawkhoer lar-awq. Caev-awq. Caev-awq. Aqyawf-anr pyaeq-awq. Jir-awq, garma taqjawr tsoeq.